tangi kaire egari gatuira mbakaroje egari gatuira mbakaroje tukanywa majalisi ntana kweba tukanywa majalisi ntana kweba mugusianjete mono sana kwali sister yali kuna late ngaki mugauka umambia ogera kwete nakyo musavaro olenge usenguruga iga bakase edi bakake la tutachwa yo story Kennedy. Yes. Etorega igotote bigoro yo mugakome no stanley umambia bogero bono mwaka tata yarenge mwaka design na 3 mutienyo 8 tariki 27 mwaka ya usafama na bwata bokolie gasibaye ngo baka na renge monthly bono was doing some preparation yakore merobiri mapema arinda baka ni kibesa kanyoro muro mintoma na kametiana mnyoka bosongo ndariye besa irinde nkorege ntuki njigwa kana afanyikazi mwaka na barwete nka jinsa isa tuchia mambi akagenda ayo baita ninche na renga ne gasi na renge bono mwaka gai kabosongo na bwata basani kunya gochega kunya kokosori nchera gocha bono we don't know what happened igotokonya report mambi ngo mwako sirera ali mabuko akarwa rero litukoria akagenda litukoria rengeria Aramis akagenda litukoria Aramis alikichibesa rende alikinone change badeni nda bantu bagwaka nukashi marabe tie munchiarengo mpesa nchiarengo nkale sana bona gaika bosongo na bwata masani bae ya manduka bantu bari bakora bakaba bosongo nakuko kunya kobuta agachererwa bono mwaka mna meta ali skimu no mungina na menyata setrugoro report yego cha butukoma bingo mwaka mokireto mwako rali ngacho ndata achari mabuko no watu kamambia ngaigo bono bosonga kale tukachaka rende preparation tukande bosongo tukanyore keno mwaka na waru tumokire tukatano we have to prepare to iro mwaka pake Nyamira Nyamira by then arenge mocherie ngia sana tukamoleta ororo tukane backing kane tocha kwa preparation yo kumwenia masisi na babete buya chitariki sano cyumutienyo urekubwati ukianda by then yo mwaito twagwa twari tumubero mubiro choraraka otugutumambia tari nga rero covid yakira abantu bakweni ubwango no mwaka munene atari kurirwa bona tochiete bakanyamira chikarchi arenge chinyinge gakiye iboda boda nchiarengo aba murabe chinyange no barenge gasi enkongu chikarchi gacha abantu chimene megatenena chimatatu chonsi yabo matoke nyabero yabo usiogope abantu barenga bange nyaramba kwao yabo manecha no barenga abantu abange bantu beba chiestate no barenga bantu be masamba no barenge kibago ikabona bakaronga bakumwire bakabuwa yero gore skimu asa menyete rene no akakaro business ikobono musabaru wete Nyamira ugaeta ikonga go straight paka setrogoro ugaika paka se factory asari ko ire chai ugaoncho kero impire gachaka embure gaita abantu ngotebie tugatuerwa ndugu yangu abantu batene inekpanya bagotweru imbure batagwitwe sembura nero itogo ika abantu abara machoka abantu batenga yatakura be kumwaka nyumba iga igetie kamna murocho chimata abu no mwaka no bakuru akoreta shere ko chimoino yako nyamba nyombe nchira gachwa abantu baichirega kabisa sere ana barenge ngia mwaka tebe na yale moyo yaho masenya yaho nyangi moturi banjishimyo bari abakoro no barenge tukakora muyego ebya sana rinde kurwa bwendo yo mintari isino arenge no musani witubwe family orengo mungwa no muya so bari singo kigora kuna seitaire go kigora no buso barisi kugitwa ikire uche kigorora no konya so barisi hari so tanga yo mwaka no muyo renge tikamubeke sana omwe timokano ntomo otari isino arenge ari siko stea no arenge kabisa nere na gaturire kabisa ne gari amokayo no ari guru it was something very kiarenge gendo gyokumya very emotional no arenga masija gakorubuya bantu bakaragera bantu bagaputa paka bantu baputa tange weekend ma igo mwaka nabo twambaye tia century ngamune iyo no twamubegeta abo noro chabiga no mwaka tumubegete miaka bune kunya ko no mungine na takarara rende na tumubegeta nsema omugaka Stanley Omambia Ogero asekinyoreke muntu kyolengi kiagera kirisani yako motere como project buno mugako
bwanchire n'abantu mwakubata magenderero omugako maana sana ase ikongega omugaka nabwo abantu abatani basomete andi was a first year mugusino tumugirango kosomia sukuru kosome sukuru ai bera alenga ali sigisi no akinerete akaenda sukuru sigisi kaenda kabyanga akaenda kagungu teachers college akakora ku Rwororo akasoma sukuru sigisi abuchi nyinga mono karwanga baminta basigisi bono basoma takota otokonya kende agaso uburimi gaso etamaga no burimi bw'echai nabwate chiombe chia yagorete nabwate tinga yogosia nabachitrekta chikorema tinga nera alimbaro ke akarimire no ere nkoropa ke gari ya pick up enkoro no era aria mwajero nengo tuno era aria bintu bia ena nababwate igobono abantu abanga bamwanjikana mwako mutanga ni otebitwa ndere chikona atebe akakana agateba nje tiganti gare ka uburimi nche no murimi aiva nabakoreta magano uburimi buya that's why nje bina mwanda agiri mugondo nare mugondo kwari nabondo ma mugondo koruga chibuti na rusiga kare kuminyokana abageni bayikira mbarabi kono mwako ringo mya uburimi ngose mya renga abantu gro icyombe kimogotuga nandi tara okona ngombe yaho tara manyanga kizu no ka prepare area buya kuikacha ago fist ago tarire arenga kweli no isaino ranyore ora tware ngombe great igona base no yerende na nda konire ngombe ya nyoro ye sibete baransemo yago chaye ira koira ni chibesiaho igwa gatos ogonjandire ngombe osande ngombe talirera abantu bagobeka chiombe baranga no bakulisi tiangura ni maya kidogo omugaka akaruka igakaenda busongo akacha kukwira amabuko nange na keroka keroka bono tiriare naga ngakia chite kuto asa mete sotik by then ibare ya kubusongo yarenge mbesana ibare yarenge mbesana imbure tu togweta tinga abuchi kemera togweta bona ari ogweka chibira to so kichauri onyore lami so was it an accident we kere mwachito mukarige was it an accident it was an accident lakini we cannot tell kia muntu gasirire na ndega ne tuomerete muntu bono no undita yora erese buyanki kia rengi egari abete damaged beyond okora muna muntu ko survive egari we think ai vanye tari kimwanya abantu intero atanga useni steering ikamutuomete ne bwe ko rengi gari ime na ndio abantu batamumanyete ko chiaria muntu bakanga muntu ndo kare ko chiabwe nde ogetero bokendu bona boraito muntu no mutuko achite kutoka mambi mambi chigari matatumura mambi chera kore gasi botukanyi gari nchiyo botuko gari nchiyo ndero chia chakiweta botuko nali bako mwaka nara mwaka ingo mamaete moire bosongo bakamota bosongo ali Patula tigeranga esanye kireko bugwa nkiye koleta sebirangere byao Lwakte sari kireko bwana monko nyoro mwaka njera twanjete njera go to stebi buyanga koremere mwa sense muntu takeri koragira busayigo nga ukaransto koragira yari go to mutisha to koremere muno mukia ari turanyore njere to koragira that's go ko je tore packing yo tore gasi tun farming mono oboremi omugako gero niga igene to boremi sana oboremi nabubo kanjete utuga chiombe business chia chibando na kaoniria bukare chigari chia na bwate chia kakorire magara chibando tinga na nero butange to kwege chiketinge koro no tumugiranga abantu bagachire koro magwa koro chia bonyo abantu bacha gusia abantu bakarua tambe sana paka no nkorwa tinga lakini bono squeeze ninga wanda wate bono oboremi mwete no bumuntu tachite skuru oboremi no bumuntu bono maete abantu abasaye mbale bategenete nambagene mukondo baleme mbale bayegenete buna obonda mboko rwaseliroba buna inu mubeta somo emeche omocho bono omochinko jona gaiko oboremi mbokorekanete gaika mubugate chae nkyura ate yabantu bange bonabo iye ntonda ate yabantu nkeringa omaetonyo toso meti to kora burimi kuikomanye nga erioko gete na ribwento gusibia ngombe sindani gete na ere bwento kubwenia ngombe obwoyo gete DAP ammonia salvate moya mange uikomanya gosoma
components cha moja binte biyange binge wikomanya Lazima tuwaresome. Uyikotu wareseme. Taringe kakiri abantu bagata ingobole minga na ukori mariyo kaiga. Nakyo ko prepare umugondo. Urutenge ende okorega nini. Ombure achire nakyo wakateresing. Nakyo kobeka contours. Ekire rinde maete na bora beke muna seitaire gaturumbugo cyabu no na mata abuna bagonya tokore teresing buya. Kwetera sama somo mwaka toete. Igo none chai enchiro gutute chai okenyene. Ngaki. Enchira ngamari okyo bwente ko yebekira. Ngakire. Na kyo bwente ko yena cha kiasi gani yani baada ya miaka ngapi? Leo muntu meta ko bike ba chai buno muringamu. Obeka bwe gasianga no gotuganya tore. Neite kwa mapato. Obonda mbura sobolemi. Obonda mbura sobolemi. Obonene. Obonene kira ora concentrate. Kira ora concentrate. Oboyire bune gasi ya kawaida. Oboyire bune gasi ya kawaida. Unaweza part of business. Abantu okanga business ni yokobere duka iko karanste ukanyito mutesa kusene uri serio bwatu ya unabona akore mirimo yane na pimire chai bantu bande bare mugondo ninganye tumara kwa bankame kasiane nagendete kibandu cyane nkire kiage ebine bintu byokwendagera Ken tango boli ko esanere buna egari egatuira mbaka roche naye kwani naye ose egari gatore bakaroche nije naye kwani kasika nije nare ntwanye narisi kalati nakione mbuleta ito kutuwajiri tupugata pangazo ito kukwada Wone embuleli atwete bo litukolio mambi ariko ande bo nere ko batinga nere atwete nere ye kabanyoye Estoria ngakiarenge Ken. Story eye esani nere ntani kubwe mwaka tarasira. Ya mapema. Ya mapema 1988. Bono my brother na rulenge India, a friend sana ya Alisi, kitoko enda ikongerende tukaika ikonge mumuraba bari twakona bari gasi turasibe soda. Alisi yago chicha. Akasunte kabeire ogotokwanyu gotosagusaka ingangi sumunkorwa. Igu nanaje. Nakokonya kugamba embure gatua. Kanda kwire bintu biroje tonya ko interview to kona gotara inchito bere no nyenge sona. Embure bone eri to kiri mbura yatuete. Ni tukere bana tora seduka embure katua. Embure konya gotua. Ali sio kotebanga yaya. Ga kibono wangire ile na sengo china kong. Igo bono. Bono ke embure yatule. Ali simuomeranire. Igo ngwa bwate ga. Gari tu bwate. Mwaka 1988 onye mwabwa. 19 eyo mogaka yarenge. 1988. Obwate ga. Gari ngogendia. Ali sakabote bina ngire. My brother bono injira bwate gari. Bono my brother rende ontenga tigangendie. Tunye kwamba na Alisi. Tukabera magarende. Igo toko genda iga tukaikatumbe. Tukaonjo kabwa sauti humo ngino mobe. Kai. Igo toko chiko tutuka egari ye ko keke egari ko chiroche. Kai. Njenje toko taboka ndero ochime. Alisi akare ko kura ko chichinse cyare. Abantu ko chiago bakatanga ui. Ari ko Alisi abantu bakuminyoka igo. Erinde lakini ende nyasaye nato konyete. Amaene gari ne gwete roche. Egari ya sote bakaroche ime. Ngikanyirusitio. Egari yo kitori na gitari omwaka rende tata agacha na banta abange bakasiba chingori mambi yaye mambi yaye ekangusukuruo njaringe gari ndito mono yange Suzuki yaringe gari ndito mono ekaruororo egari nero kuchima egari yo no yarenge ga kintu ari tukayonia lakini wambo ntoka nyona acha ko iguno monyeno ya itaka ye akayon scrap One mbuleye eyayigu mambi une mbule gatutwera mbule gatutwera ntana kwebaye mbule nabaya chachiza munechi nabaya chachiza munechi mbule atwete kongu mpaka saa 11 mbule gotu mbule gotwa gatura na segari egari iri gaswaroche mwanyweta amache amache ndo anywete twanyweta amache amange twanyweta amache ngole banenga segari twalenga bantu Tuarenge oyo ninche, my brother, my cousin narengo, tue no mo sange tone, na alisi abantu arenga batano. Mwensi pimo kanywa machi. Mwensi pito kanywa machi. Nchera nyweta machi bo mweri nchera chako rume bo mweri. Mwiri tenya gitari. Ndo chiete nya gitari.
Okay, nagitari ga kana kora baba tande nza kusema machi naro. Lakini akatoka ino tuike koroka mbia tu alenge. Alisinga nyoma maji tana. Alisi akanywa maji tana kuiva. Katiga. Ken isani likire kubuga. Eko iro mugusiara saa. Because tiana kwera bwansu bwa nani bwate story mea Nonyuno kukualisia bakubolinga kibo no. Kiagara gotera kuri lisia gitaka gotulinga ki ama tukari atato na etwe. Nili tukuri atato lia lenge. Nali atato lia. Abuti nkomanya buya lakini alisina batebire ngati ngende bwango ndukonge mungina nara ali ogochonya kongosa. Bono tinkomanya buya ai alisita kutari mto bya bulimo. Ebintu agatene bya kene. Mbia rengo. Neji sanchi ai chinyinga terete ne kene bi. Muje na chete Jumatatu tarehe 14 Jumatano tarehe 14 Mokenyo Kanda wakata mananane Mokenyo Kanda wakata mananane Kaikangailana uyakorwa kisumwe Kaikangailana uyakorwa kisumwe Kaikaikonge kanyore gali yo mambia Kaikaikonge kanyore gali yo mambia Guchinga, Inkaga Boya, Kamaranchenko Guchinga. Ike karingo na yani kapa bwa lisisiko. Ya komba ikia ikompensaria. Angena bwa iga etara chambona bakiri bona bakeikere lakini ria sta ya gutamboka tu. Baganko baguchinga. Yeba kaimuka, baganko baguchinga. Tusibumambia, nakene dibumambia. Mongro mino manene. Igariekanga kogende parabuya Igariekanga kogende parabuya Iga unchuka bakaru chama chaime Iga unchuka bakaru chama chaime Okuminguka mburati ya twetelio Okuminguka mburati ya twetelio Mburati ya twetelio Asa arisi yewete na kamuku barenge Asa yewete na kamuku Akomupi lakini igariye Chipre kichi arengo zinga. Bono tinkomanya mogendi oyo ndugu yana gose. I don't know what happened. Ikia bono kiro muntu toko aba torenera, toregari, metorenera, itoto kwa una pop. Roche ime. Letina macha na manga renge. Talibu na abuna robo na pungukira. Reo macha tayo. Ngakia macha renga mange nya sao tokonyete. Kuriaga tatu. Utuika tombe no egari enga kete boe muno yo. Nya saga tokonya. Igari ibero ninda muamu sabana baino Gatuira mbakaroche Tukanywa majalisi ntana kweba Tukanywa majalisi ntana kweba Yasao monena gatokonya Yasao monena gatokonya Kuraroche na matuka tatu Kuraroche na matuka tatu Aliabono na valere twe Aliabono na valere twe Jameni kaminyoki waisinta Jameni kaminyoki waisinta Bezori omonyage tariala konya Wewe Betu ili chito kwa konya Betu ene intuto eri tu kwende Nyamira Naribonere district hospital Ari sende gato ari mustukori ngabwo mongino mubera akite birundu Alisiera kabano monginoria akatanga no monginoria matukari atangete ko naraya omuntu chite ko makonya Petwe mtoto chite ko konyerwa Nyamira Kere sani yeko buga Ken ngikego cha severa ngirele bya
ekene kire ntekisani eko bwanko mwana ndalisi achire konyoro bwanjani wito wakyo bana to batana alisi na basani baitwa gatana alisi no muntu orengo babasani na ndita kamisiri konge nonga kire mate siminji arenga ande ndiko kuri muntu manyo okuchira kuchia uri monyora kone onye mwate kumina nasa ota chinsa gete to mna ne duka gete na ndi okonyo alisi no ale kono muntu tare kongainere kiara na chire komanya buna alisi no musani ogorenge sana kabisa. Asa abantu batamanyitie alisi osaba abantu bali bayiboire emyaka 2000 lakini banya kisani cyali nande bachianjete na onye mbale bande batayigete komo manyiki agara alisi tachita kutara mono nanga kiye yuma ete video nchi arenge batamba gite komanya alisi alisi muntu kyolenge alisi arenge omonye musiki ya chagete musiki ane bita kwanza alisi achagete kurwe kanisa no muntu orotera buye kanisa esidia gachakariyo kagachaka kokotaka kuyege ko raisha matera gosoa gotera kariya abantu bachakubiye bita akatwara kege kuna bore ndaguchaka gotera gachira asorora nkikere okebeka se matera paka no bona abantu ngombori bara muraba bakebwateba alisio maita asilete 97 96 Urocha bana banyo 2000 ba bura babera bakotu ba ko mbona keni bona itotebi yake tena na waso iroka roche batene kene manura ragira yitwa kwete tukerio ngabantu mwaso itoche bon simbo bari batena ariswe kotonyorete ngendo kiaka munyoreta alisi akemo ngento nginyoreta alisi alisi na ganchie kogenda sama kongware so bakongubole na ntina siko endonya koremia abantu nkotera ngisani chingi yacho basemia na ndo sekuri gisani cya chinyinge njira sibwanso asiki ikire chisani cyo basemia ko chisani mune aka akonyora abantu abari bakomroche na eyesa bari anyari bari aba ebanisige tuma muna bachiete inenge ntoki aringiriyo kabisa tare kubeka mwataba chisani abanyamusiki bari bakubeka chisani bagotakoleta obwanso egento gete ketayo mokogosa no gotera bona kini alijera gaterie gintu kabisa keredio kabisa muna mwache mwamboririga ekine gintu kerekene kabisa alisi no tu asotenere roje tari gintu montare imagine nga nesani ngine sani tisani kiri abantu bakanga ki ngamunya kubwatia magana inga ine sani alisi agaterie bintu bire kabisa obange bintu byaye buya naende ngokikera rengo muntu ryo tenga intagete gukwana igoro ya sesani kwa mwa ego ahead kwa matenga genda mutwe banyo montago arata ko gotera aguko akuno musio para po no moba aguko bayana iga alisi argo cha mwekaransa nere mwaro isio gotera na ende dia traje ko record na endo chichana ndi mwaka rufio makubeka se record diri omusikio rero ndebinko kisasi kipya kisasi kipya ngento bona babwate ne cyubufani obonge obufani ocho ko gisani chindo nyamo oba muraba ho chaka ga bafo mwese ngabarete mu cheso iga ngane sani ochikorte korenge ngiba chaka tenge bako nabanyamuziki nabakesana bako beka bintu bire life yani chisani ndanye konyora mune cyabanya gwaka cyabo computer abantu bakuterete bukoro chisani chingia yabosagero chisani ngire bono igotabye kotegere na mamomi ayo tategere togotegerera utategerere bono mwe sani mwe ngange ngombe rengi ma ete ya ite gaoncho rwengire mbe baka utari gotakano no abantu bategerere ngombe nengi ngente ki gaoncho rwo sana bone ngombe nengi mabantu mpanyiri tinginjo gete geragete beta bono omayeta bana musiki mbalere rago chiko hotel re okomire to como kwani no como kwani yani ogungwara nje bono yani kakuma to como te bigento iga akutaka otwaro gochaya alisi ngakiarenki alisi ke ene ora musio ko rwabua naende rino so na so mwa kiri kwa mwana no erongori nawe karansa tu munyinere onye na mata batanga ngendagire na wago isamuragire komo hoteli na bakoro sambe nyama ngakichi nyama cyanga sambiru ndero nyama cyanga kitari sambu na bako tenga karibu ndugu nanje tegete ndugu sana mwe karansa nere mwara ndugu na nanje tukomye sode kok ine plan ya alisi na pia ki
takanyure pia alisi takanyure pia nje buna manye to live story ya tanyure pia tanyure mara alisi na soda koke na bako mutekere kireti na bako yita baka no mambi na rapo lakini abana musiki bale bako itege chengeza montaro morebi ako tega atinde tega ngakira na ringo gesuna buya saa ngapi bono tigabanye musiki baigere kwetera asalisi baira ne magega bamanya alisi ngakya karosiri musikio nakio musikio na kialenge discipline abwata se pandi abana member na kialenge ngotara na ngakiria omonyoncho ya bandu gitenya bantu ba computer bantu bari bari gotarana na alisi none chikwende chiaye nagagitendiri kira bago stage na live na ganjete lakini abonko etega na ramukwania onte bingo yonkene dio mambia na kwania abantu na soka maba kese senje koriye kumetinaba wow baminto ni gotole omochie Stanley Omambi Ogero oyengero yachire nkuma since 1994 mpaka lero eyatere tuna John yalisusa bao tuomerere na Kennedy Omambi omwana ole tadbon omokogoti omokogoti Omambi otwere sire story ya tato mwabo ngakesani eri yateretwe na kuvuga mono toire story ngakigari yabagweretiro je na alisio sabao yani otoire that first the point of view bali batarengoro munyare koranga kigari eri yagweteroche bakairu Nyamira koroki wa mache alisi akairu isinto petweli baminto negendo kia kolekanete Kennedy yes aba gusimba kuligereti ali ba umaete muchete ngoma okoba yo mambia Stanley Ogero nokoba nesani egari gatoira mbaka roche no chiete usiandete yorate wote na Kennedy Omambi okotuna Kennedy Omambi ikonge people will know you immediately ngira tebyo mo ekene nabona te konfano na chiete Bosongo kinde Bosongo iga tokomanya nase mwana nyaruka mwana mokoyo naso agatuchiaria twana nekeke ninde tonya komanyana ngote banchike itombogirango ngabogiranga ikoru ikonge so barisi kabatebye so barisi bona ina kyokorukwa ngabota inche Kennedy naye Kennedy Omambi ngabatebye naye rigari rite bakaruka batenga kai bona gende na koleta omunguso mwana nasa abantu nga inchumero muntu ryo terire bagwete roche na risi ore moyo gotara oyo tiarenge bolimo nabana yakoba namukora teya bante story kabisa bulonge nga nabere kene kiagera ntu asoete roche amache ntu anywete abantu bacha bange chibo tukize kake cyabo tuko tukachokorutse bwororo alisha kayanda ndo petwere kwakonyo ndi tukairu Nyamira tukolekira image ngakiata ngetensinyo bono mwaka because yarengera net chinga kiye serikali nkorikira yango muntu bwate knowledge amwe bunduki bono mwaka bantu baye kumukaribia nabagoturukie bunduki abungumbunzigisi ngumbuka abunzigisi abunzigisi Auto no mavaga igorotore. Ga ngumbu abuzigisi. Kiseye te ngumbu abucyarenge party yigweta gweta chebirate. Nero karendire nsinyo. Bono karensinyo munsista ari gutambuka gocha. Bona abantu kiba nekaki atorogeteriria ngakieri gwete yatorogete. 92. Abantu bonse kuruga abimweta bachikwene bu mwaka ruguru. No barenge. Mwaka ko baragiri kapisa aroro akabatenga bano bera. Basigisi mbari gocha. Mbari gocha. Ya. Iye kagera masikani akaba no 207. Basigisi na bato sikarende batoto connect kende. Kennedy. Thank you so much. Biyamana. Watoire story. Biyamana. Tuabere tokotaka kumanya semia kemenga. Asante sana. Biyamana sana. Karibu naende. Thank you so much. Biyamana sana. Asante.